le tre vetture che sono della categoria Driver B, A e B. Luca Limonata con l'86, Alessandro Carapello con 37. Vivace spettacolo. deve andare in parte.